bana ba Nyasaye na gokire okogoko konene tiga tukwananie nga mbuyore ga gwasore negenire nonye tugwati murembe buya tiga ngo tonyora na se birengera libo nganga matao nganga maisao elinde to sangeamo ase chinse chiga buna mwa kwaganyirega kuikaritu kuri ara chinse chiga buna botambe murobiri yoko kungegera nando manye botambe buna umanyete njiruben elda ruben aminga kokora tro murubi okurunga egera nando manye okuno kona gotierani kuna gotema ninga togenda tacha kerengaki ngona kwegera toringa na rigen kona komentore muno muntu kwegere enyange rikare enyange rero njiri kwegera umono enyange gwekera gotenera nze no ne pigi nere embe mono igo kuna kuyegera no na mariko kuna kwiyore nyarebe abari mu bakarikire kare mwana oranga mnangolika no ne blackboard yo mwana mwalimu gakolika nje kanda bwate choke ngenje okwegia egera nando manyakana kwibono otokwegi Yesu tigango tusabe moneno mobori Nyasaye biamona sense gatuguchaka gukwana asenge nchumo roberi yo kurungegera nando manye twegeri ayo manyene twasabire gwetera Kristo mutori itu amina una twakwana ange chichuma ibire cha etire chumentangani ne yakabire na batebye gosentu atebania nga igutoko gendera se series kusase lingana omubaye no yomo tokuna kwigera goikeso gocha koerera aso muroberi yo kurukunga egera na ndomanye omorengani no lioli tokuna koirira sentunda ya gatatu rero ogoteba iga yale gukiyanga matiabo yesalirie yale gukiyanga matiabo yesalirie entunda ya gatatu gose ensemo ya gatatu no ogoteba iga yale gukiyanga yenga mangana nale ditukuri yale gocha kabuya one gesunte kyao omorembo sareka yanga igonga teikira neti matiebo yesaliri matiebo no muntu matiebo nebigocha matiebo nalia akogoche miroberio tegwikirana gogo sareka okuno gotaikirana omorengani onga matiebo yesalirie yale gukiyanga matiabo yesalirie igogo kwanwa ase ogosegeto omuntu nga bone kenkebenti genda bosyo kali motwe una wanombe ko mugwekano ekero nasomete sukuru yaka ya etire talimeke yaka ya 70 gotira kero najiko kora matemo ali ale ko ku CPE kare amatemo ayaga sira agasareka ekera asareka mwatena wana ande yanyareka nite kaira na kuchikirasi sano nemo naende nkana koirura omwali oya na bona agite ngaeta bono nde kinde okuno gotewa iga to kumoyo na kwana nando muruberi uri onde ngaki moiseke ekero kwa boli gwerieta na mumuragete mumuro itagendera libosani ogotigera njera manjana Nyasaye na baranga egento nkere kyari chikutsareka mumura okwa boli moiseke rieta ocho gotigera njera esababu nere yagera okwa niko gulega arti yagureka egento nkere kyagera okwa niko likumere mogeta asegete otari kwo osemu akagete otaika otaikerekerenga gete watagete osemu gondo gete kware go kondis osekware kugura ose jinsa gete kwaga nitiko gende sabari kwanyora cyanyuriwe engenjo nero iki kyaberabo tago kumoyo yare ukiyanga matiabo yesaririe egento nkere moina anya cyeni akubangerete okobe moina okori Nyasaye na bakuruberete buya bono lero ngukwanana manganane akogera ebi kimatiebo inye abalende sota matiaba yarengo sota matiebo amangana nara mabibo ane amarito amatingu agosario morembe agosturwanio ebirengere bieta nanda asaria aya arubereiri ekemo kiabo na amarwaire naba aturubanetie ense amarwaire naba aturubanetie birengere by'abantu naba agerira abande batigire emirimo abande bachiririro basogokwa abande babeire kibalimo
kero monta abere inzen kero monta abere barimo bakuruke kegusikende eosi abeire otari ase birengererie biya eyanga yarenga ari kubeka buya oye onchorana ya eriye imbe yaro risiko gosekero kende gekoro tobeke bobe ose o akuminyokia abantu osakwegamba para osakobo mutiri mate okobe ankore gogoetania umate umuntu onyora ochakiro kubea kwanya bunatari ochakiro kurwara umuntu itigaga enda achekiwe airwe gare chasinini abanda bandu ake aira naso omuruberi onye konye muntu ketari kubea ande oburwere mboranyorire bokoro kubwa pressure ekero pressure era so muntu abaji pressure kire ibere pressure no gwaka kwa manye ngorire go gwaka igoro bakoroka nga high blood pressure na ndire go gwaka kwa manye ngakurenze low blood pressure kyonsi ibere ne chimbe koye koro low blood pressure nembe umuntu naronde okwenyo okanga moya kwanyo okire na rete manyiti high blood pressure ngo ikore kwemanya nga kyo mutu okoera bano nakibono yabaiga amarwere bunaya narakare kumiga abantu oburwere bonde bokoro kunga kanza amarwere akanza throat cancer chikanza chinyinge ndanyare gukwanira amarwere ari gukwana general tindi munyagitari yore special ndakwanira amarwere ayonzi ko emechando ya amarwere nero yagarire tokare gochandeka oburwere bwabagaka bokoro kunga prostate cancer abana abanyasaye uburwere abagaka mbagite kubisa sana bagaka gukwa igire myaka 50 no mugutsigura cyaka gotebya abantu ngaki usene kwaganya gitari kwarachekibu nemete nero konywa elinde mete iyo ego sustain ekero obe no mugaka buri okuno gotebaiga amarwere nare muna TB tuberculosis akwambukira nabakugwena ayasa dije birangere uyimatiabo oburwere bokoro ku diabetes bwezukali amarwere zukali nintagete ko yakwana kuchugosi mutuko mosuko asoko yaererasa akoya kwanira buyamono ko tingo nyara kuya kwana jinseji oburwere bwezukali oburwere bwa cancer oburwere butwaruka bwa high blood pressure cyabere chikasi chiko gendamo yabero senkorera usensemu amarwere ayiga ko gendamo pressure obakoroka diabetes no bakoroka cancer abeira hamo agochamo kwagaiga aigwana ine abantu naro bakare kogenda musiabana kwa romuntu rina bari buyaigo kweunga uchikogenda kebara igakiro kero kende mugunda arenge igakira kero kende mpara arenge no ina abande bakuru bakogenda chigari kera marwira yareho uyimatia bokare guturubania abantu burere bonde muri bokuru kwa arthritis burere bw'kinengo bwa mauga bwa kinengo kabisa kai nakibona kinengo cyaba amarwaya ngakiaba ngakiebe gokore byaba ngakiebe cyare byaba amaguru gabimba ngakikiaba arthritis uno urweire oburwere muri bokoro kukero abande megonge gwatia ebimati abo otari kugani morembobe oburwere bokoro kwa stroke oburwere bokoro kunga umuntu are paralyzed umuntu abwate retardation gite ekimogete gekuete aina amarwaire arase chinka echiati feria enkorona itwadanga ego timokabosaigo kidney chinyigo aba chinyigo enda ngumurake yichumbi chumbi kere ndromono ke ananegene nyagitari chekibwa abali mwa nakwana ba diabetes amuna pressure onye turi konyara kugora machine iliye gupima kende nyagitari frequently bali ba pressure ngo adabale chuma 5 botambe usenga kibali ikeire ngose abesukari asenge njama rwera yakire obobe bwaje irenze none likubali abotambe bakoroka influenza usibakoroka flu aina murwaire likuba na nekero kena bechialisa chialisa nchiro amaina gwati abantu ebine birecha saitani aletera samatukani ani amarwaira yo ani gukwa kwa bwango tini munyagitari muya ninche ngakende somurobelyo yo kurunga yale ukiyanga matiabo yesaliri ninche ndete oyo mubabere batatu musiko cyo gukwana nerega iga abaretero umurobelyo ubuya kongetania kuno gotebaiga amarwaira yakareo
no nyine chinyama gaki chinyama na chasalikire chinyama basaja mbale boli balinya chieni asalirie matiebo ngayale gukiyanga matiebo yesali chinyama chiaka twale kwegene nyama kere bucheri ngumo veterinary nuri mo officer bwo cheki chinyama cheki yali etraika kichinchio tata lero chinyama ngugumulenga ba mitura ba chinyama cyali rukiri kitarenge kiriyegwe osena abantu bande bakore kwa veterinary bo bolimo bakobete kisinani chimbe anda mabera itwalia usetwaliera twarosie chae abandi chinyama cyasalikire baki balimo ko ni chinyama na balimo ko ni chombe chikwete nandi chirwarete mbobe kitabu iko kwa Habakuk Biblia ikitabu kya Habakuk ayagenda osome magaga yego tebana ki obobe no bwa aye ayolio kwa abantu bande esumo balia ayolio kwa bande amarua yo ochogania abande amarua yo agera abande barobe obugesobono bwabo gaki nomanyeta ina harasense nomanyete kina kikiabeire abantu baraba ngaini tiganda arasoma Jeremia ndara ikige korwa Habakuk kinateba Jeremia ninye 22 Jeremia 4 verse 22 abantu bane nigo barabariri tibamanyeti inje barabu nigo barebuna abana batali no ngaini tibamanyeti gento kende nigo baraboge mono asogo kore bibe kurende tibamanyeti gokora amaya abantu bane nabo baraba abariri asogo kora ayatali akogokia ya Nyasaye abariri bangete merobiri ya Nyasaye bangete kolengera buri Nyasaye njite bangete kuigwere mbu ya Nyasaye bangete kolengera buri Nyasaye aganetie kono manyete ekero tali kolengera buri Nyasaye aganeti igore mo minja yaye tigango ndara soma Habakuk na tabiri mungu bya 15 nare gotabaga yale gukiyanga matiebo oyesaririe gaki ayo mumurori anyaka neme kubwate na rero kwenga maru na yore ikirage aye mumurori aye irango ngora no choru mubaro aba mura wa kurekaniri no choru mubaro aba saja wa kurekaniri no choru mubaro aba iseke wa kurekaniri no choru mubaro aba kungu wa kurekaniri asoko bengera maru ya mabe asoko bekera jisumu asa okubakorekania marua arenge maya igotinda advocating marua anyugwe amarua rero ne jisumo bamura yanda soma Habakuk yibere 15 obe no bwo montoria okoa omontonde kenyugwa yochoganirie no bosongo kia motindia elinde anyare kurigereria obogetiria ndabwaye kai mamura wanda kuyuke bunge kai urandi nke bungu kiwasoma Habakuk bali mogo soma Habakuk igera semuma enkoro chipechi chia echeke gusi 1163 eyemo isana yemo isatu 1163 chipechi echo chapter 2 verse number 15 Habakuk ibere 15 egote baiga obe no bwo montoria oko montonde ekenyugwa giochoganirie no bosongo kia mutindia elinda nyare kurigererio obogetiria ndabwaye nomanyeta bamurambare barenga abaya basoiro okonywa abasacha bande barenga abaya mata muruna aragerera abantu amarwa agerera abantu na abana batali konyora na banyora abana bale chiosi bakoreka indimo ngatali buya mibere tali miya nonye nabo nonye bakonyora abana abuya nabe kunyareka namba alinda abana abu omusaja n'umukunguri atigana biasera niye kiagara omusaja ategetamenye bune igwete na asometi usenegere tiri moga iga omusaja akoirwa ekosi agosomerwa machiko 10 igoro yamaru nobe gogo tuora bautuko aina arongokora nobe gogwatie bitukio bande ebirito na asa ko mupaye tale gobe gokolemo kokwa otolema
nobe gukubika machanjabe nobe gugosario mukungu omenye munenyoni nobe chibesa chiao chikoibwa insende yonsi nobe gugwakwa chingoma chitarenge wakwe nobe abana baomba agenda sukuru nande tu bategerera nobe gukurama no nyoko byara na iso byara to moranga no muntu ekanisa no tige naende ine nurare geso na turara nyumba amachiko aya tata matiabo yare gukiyanga matiabo yesari aye nuri ayo mwengi muhaini ni muhainiwa oyo kwengi noyo konywa ayo koko igure ndo tago tiga to chikonyurero ayo kwenga nkike bono gwocho kanya sama bwaya yana soma gitabu ikorukwa emerenganyo emerongebere na isatu Proverbs chapter number 23 verse 29 merongebere na isatu bungo bya merongebere na kianda ningo yore nobobe ningo yo ichanete ningo yo okona kurwana ningo yo okona kwerera ningo yo oakirwe chingoma chitagwenereta akwe ningo yo obalire tia maiso n'abantu abo bakona konywe divai ase chinga kichintambe nabo bakona koligia konywa divai yochoganiri neyende aino aba murabali umanya goteba gochimo ino goteba igaje njinonye ngonywa nimbwate liso goteba iga amaisao narore amangana amageni echine chindoto otindete gukona kwegambi nchira kogenda obe nebirengerere byao mbibe ebikorekanu nigora abe buno umuntu oraire gatigati yenyancha gose buno umuntu ore asomote umutambe igoro okorwa oko irwesiororia aye nigo goteba gotindete igo nigo na kwenje tindiko igwa bororo nande ningirane inchi konywa mente yende rusieroke gendo so me pipiye yu ngani ngende na ende jikori yende aye matiebo wasali yekenyo bakogero obutuo momura kwa butubori emeremo okori muntu nyora koria 1100 obe akori chibe na maruburubu ama chiareas akwao chirichikorunga overtime akwao chirichia lunch akwao chirichia maguta akwao umusara nane no okari akwando obataiga osoka umana gujisoka chinyinge nga yaeji aisi yamogora gonjana chia siriraga aye matiabo yare gukijanga matiabo yesari wasaririe ebisio aba murabande marimo inakango bari getugawo baganyete usibaga nitibali ku office kwa yesariri kaki amarwaire na teba na marwayo nilingana ya kabere na kwana litangani amarwaire elia kabere na kwana egekoro kwa marwa amaru na ara ochoganirie matiebo ochoganirie kenyoro ochoganirie chiobisi oge marwa yarira abantu babutirwe anyena marwa yarira na teba lirikale nyama na teba gendo utigi okeye chumbi okeye sukari ori chinyeni chinyinge onywa amacha amange ora ale chitore chisaine lingana linde lya gatatu eli kogera omorembe gose bintu byaturubana nebikorukwa abamate neighbors abamata ababe abana bubale naende matiebo chinde chimatiebo chinde abamate mbale gaki endagerege gosime kuga endagere korukuye mesie baria amatunda nakura amatoke atwekelinda emetego chigosime kubagenda bakenyeranze babutoleranze botuko moto ngora babogoli na maaga bajikonywera bajikoni moinali aye nonye tinkoro chinche diso lya nenche nyadia nyasaye amaiso yo monene iga kurigireti na bakoroji abamate bande mbale
oboke kobekire usina chimetana abantu abana baji baiba muntu manene use mwana toko genda osabire nganga gachiba kamori yakale kobogesa aba matabane mbale baranga etinganere moina ababachora baire mashini yetinge igose tinge yengi benji ndibabachora use ba umura echumbi aye nyasaye na kuroje eduke lyo kobachorera igurari aba matababe use negali kwaji kwabeke echumbi mbobore use piki yaga chirese yaga chire mwamatori mbobore etangi omuntu abwate yaringe na mache kwaji kwa yako moronyi use kwa kongondero musumari amacha asoka use ndege sima kyarenga abwaji kwa rute oiri use kwa karage ntogete use kwaji omutungi orenga abwaji watumbe esumo nyasaye na koroje oino mwamato mube kero kende naboko bunemerangu yabande kwaji kwa iba chinyeni waji kwa ibagento gete pake TV paka kereke mo kwa imuke sime yabande kwa ire binde byonsi bwo kwa ibe tugo chingoko waji osenchumbi ogocha osengento kende waji kwa ira chingo keji amwama dolimbo bole itabungerege ko kwa Matayo sana ibere ninge somaega na gukerigeri Matayo sana ibere 12 nabande onsi muligeti abantu babakorera inwe muno ko ibaigo aura iberwaye abalendo mu bitari gutaka iberwe kero kena bera abe ogotore chaya abande butuko aye ina bera abe bwata maisa maya ogotora usuru mutinyu murabusa motengeranete nyasaye na kuroje usekero kende ayuri kuna kuogerera abande butuko waronga ruguru kuoga oya chigota ngakimbobe gakitia konyogerera ana riyo komenta mono obube no bwaye aye kwabere matiabo yale gukiyanga matiabo yesaririe kero kende ayo kubutore estima use kwaji kwayarongera kwaya dab estima ya abandi achikolengena ngakibone mitego sama moina na nagwoki nyareba ale mete kurusa aibete estima kero kende usemba tukokwaya na waji kokame ngombe ya abandi bweri wakama gusekero kende waika kwabekero umuntu minesumu abuna abamatababe ingana linde likorokwa elyo botaka na alikwanira linde obotaka nkogera bole murabona umuntu omutaka ekarata bwatie ndagera tali kuli balance diet buya botaka eyi stress yende ko ekero murigeti yeso no liali toronge limo egekero kunga no goisane kokonene ekero ko liri toronge igo kwanyolire diga nsome emerengani 12 ibere nigere buya merengani 17 verse 1 nigere buya konyora litonge elimo yobokima nakoba no botoyereru kubwa kobera ase nyomba eichire ndagera yomoyega ere liyo mwana gatenore negesyo agokorige kego tata isaneka abalende ekere ndagere tari buya nabeko nyarekana tonyora balance diet kana kulie kabichi ya kalie cabbage kalie sukuma kalie mboga kalie kuli kuneni kalie gento yekoro kwa enderema kaliri sosa uchinga kyoga tenengete ayembu yorti akwaranga no omotakore na ande yekabunere igo enderema ne bwate gento yekoro kwa echumbi yaye ne bibinde bibwate amayaye kero kena bera abanye ne shelter abwesu bate basokomenya na bera abetubwati nyomba ngiya na bera abe birogo mbiri buya na bera abe birale rombiri buya na bera abe chisani ne binde bya chikoni mbiri buya kulenda anja Yesu kose monyore Yesu kunoko tebaiga ekero chianga chia utabwati na bora aranga yanga kingobe ko chekanisa yanga kinja ku chirobogeni aye mwanje Yesu kero keno nyine simi kaliaga kobwate akuna kobwate kero kendo nyine ne kero twate abanga toikereti no mogondo motobu oyino robwate mwanya sai kero kende stima utabwati aya kabane delight kabane esole yao isaneka enye ne piri ya nyagitari ligia abandi baguchangisi ekero tachangiru genda ali nyagitari na gosaba nabeko nyaleka no muchumbe so igati na abandi bache bakurigire bagokonye onye ne sabali kwale kogenda tari chionsi choragenda echinde chitige ekero tari kwa no choli kwenga kiende kero kende nabera abe onye na madeni onye kobwata madeni engwa chieto kanyora Kenya Women Finance to chorore ocho uwenibo naboko gende bank loan naboko genda kero kende chishailo ke chichikugora chibesa ebiumbe byabangina
gusande onse gusena basani bagokonya rorango nga tubweira asa guchikokoretera matemo ororeto urweniyo yao oroto uruchombe oroto urwa gento gikuru kwa chianga kuru mubere oro mugondo to kondiswa orora esimite agenda orora ngombe te oniwa orora kero kende to sibwechera obasa gusaria masikani obasa kwa sario bwa mate obasa goika osirie merimo ya office amasikani asire asesemo yao asa abana bao asa korera yao iyo nginare gukorera goteba yale gukianga matia buyesariri matia ba saitani na bara sensemo yaito na gotebiriria ngaki ase gitabu kirikia na aba promise gose na bariereira kia Mathayo isana ibere bungo bya 12 nabo ande onsi tigana gugekwana ingona gugesoma na bande onsi murigetia abantu bakorere inwe na inwe mubakorera abantu bande buriga kintu menyete ngenje buna Biblia yagototebe abande utukale mamincha yo yaiga ngoga nitura abande batwaro morembe uzo tukona kubugira ngoga nitura abande barikwe uzo twegimerereti abantu ntwanjete kwegimeria Mathayo isana ibere 12 ige gukwana mangana amaya ayagonsegeta ayagukororobia enkoro yawo na bande onsi murigetie abantu bakorere inwe na inwe mubakorere bo ekiagera yo naro amachiko na amangana ababani yale gukuganiria mayaga toba matie base kenyuru kyao toba oyo ukoreta obo base birangere by'abantu toba oyo kogocha abantu anchana bugorera ni chigurube to bugorera ni chigurube tigakoba matiabo no musaria matiabo no moturubania matiabo no yo tali kwancha abantu bande bagendere bosi ase serikali yetu ya Kenya tuanche tosemani tuanje toteberani buwa waye anchose osemiwe ancho teberani oika bande yange tomwanche Yesu nande nerorato orato gororere Yesu nabwete byose nale gukanira maya enamba ya Yesu mikuraga ni maya gatukwane mubayeno yuchime mano 0724048012 bunera wase SS screen goeta nale gukanira maya nje Elda Ruben Aminga tigango tusabe omobori omutongi Nyasaye igoro mwege nubori tototigeti bona tuachira asobosi bwao gukobori nga Nyasaye ekero matiebo batoetanaine ekerama batoetanaine nayo munyanguru umonguru nayo manyete byonse bona toigirire Yesu ekera babisaba bagutokira kero tole no botaka kera abande bari no kugania abao Yesu nayo gutoisanikia toigirire tokonye togwenere mbu yao kudakugo saba gweito asokwega na gosemeria Oetras Kristo oyoro motorio ito. Amen.